Gavana wa Mombatha Ali Hassan Joho ekinyirie cikaro inene cia borithi kaunti-ini ya Mombatha aumagaritio ni mawakiri ake ateti matiganite hamwe na arumiriri. No ni kugiire na kihitahitano thutha wa arumiriri ake kugirio kuingira ceceni-ini ino ya borithi. No ona kuri uguo Joho ni andikithirie ndumiriri acoka ahugwo mahuri kwa ihinda ria mathaa meri thutha wa kwirikana ati Joho ahuthirire njira ya ngungo kuingira university. Thutha ucio Joho ni aririe arumiriri ake akiuga ene witikio gutire mahitia ekunyitikana namo. Musiogope, musibabaike, sisi tuko ngangari, sivyo? Mimi nataka kuomba watu wa Mombasa, msiwe na hofu. Tutashinda. Joho oho augite no eguthie na mbere kuhuranira giturwa kia ugavana wa Mombatha akiuga gutire na mahingisha megukinyanira. Nataka niwaambie for as long as I'm alive, Mungu akinipatia uhai, mtakuwa kwa debe tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2017. Gavana Joho jina lake litakuwa katika ballot paper ya 2017. Kuringana na kanju ya igeranio bururi-ini NEC, Joho ndakinyanirie kiro cia kuingira university tondu anyitire grade ya D-, undu uria utumurite kiriga uria Joho ahotire kuingira university guthoma degree. Maina wa Wairegi, Inooro TV.